Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos, husi área Tasi Tolu nian, hodi hatene kondisaun no prosesu aprendizajen ne'ebé oras ne'e la'o iha eskola pré-eskolár Nova Tasi Tolu. Hafoin daudaun ne'e eskola ne'e mós tama iha lista markasaun atu hetan despeju administrativa husi governu. Tanba ne'e atu hatene kona-ba prosesu preparasaun ka prosesu aprendizasaun liga ho planu governu atu halo despeju administrativa ne'e. Oras ne'e daudaun iha ona ha'u-nia sorin koordenadora pré-eskolár Nova Tasi Tolu Dili, Señora Josefina Fátima Xavier. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós ba maun. I obrigadu ohin marka prezensa iha ami-nia fatin ida-ne'e. Ha'u nu'udar koordenadora ba pré-eskolár Nova Tasi Tolu nian. Governu planu atu halo despeju administrativu mai iha komunidade hamutuk uma-kain 185 iha área Tasi Tolu nian, inklui mós eskola pré-eskolár Nova Tasi Tolu. Oinsá ita-boot, to'o oras ne'e ita-boot sira karik simu ona notifikasaun husi governu, nune'e bainhira akontese despeju administrativu karik ita-boot sira iha ona preparasaun atu haree liga ho labarik prosesu aprendizajen ba labarik sira? Iha ne'e ami hetan de'it sinál dehan katak dehan riska mean, labarik sira tama mai, labarik sira dehan de'it dehan ami-nia eskola iha ona riska mean. Maibé ami seidauk hetan notifikasaun ruma husi governu, ami seidauk hetan notifikasaun ruma i ami mós seidauk prepara fatin ba iha labarik sira aprende, ami mós seidauk prepara fatin tanba ami mós foin maka rona informasaun ba ida-ne'e, no mós ami eskola seidauk prepara fatin ba iha alin sira-nia aprendizajen ida-ne'e, ami seidauk prepara fatin tanba agora daudaun sira mós sei hala'o hela sira-nia aprendizajen iha fulan klaran nia laran. Depois de husi ekipa jestaun merkadu munisípiu Dili hamutuk ho governu liuliu SEATOU, sira mai halo markasaun ho ba ita-boot sira-nia eskola ho númeru 35 ne'e. Karik sira informa buat ruma ba ita-boot sira liga ho planu despeju administrativa ne'ebé sira sei hala'o ona? Iha ne'e, momentu ne'e sira mai riska ou tau ona riska dehan 55, deskulpa, 35, mai tau iha ne'e mós iha momentu ne'e lokraik. Iha lokraik ha'u mós la hetan katak formasaun ruma mós ha'u seidauk hetan, entaun ha'u mós mosu mai ha'u husu. Husu iha ne'ebá xefe aldeia mak mai. Xefe aldeia mai, entaun ha'u husu xefe aldeia, ha'u husu xefe aldeia katak ida-ne'e sinál saida. Xefe aldeia hatán dehan ida-ne'e kategoria dehan gusur, dehan de'it hanesan ne'e. Maibé to'o iha ne'ebá jestaun toponímia ida hatete katak dehan eskola labele tau karik. Depois xefe aldeia dehan hanesan ne'e, riska tiha, depois prosesu ba oin mak ita sei ko'alia ho governu sira. Depois de husi ekipa toponímia no xefe aldeia sira mai fó riska mean ba eskola sira, ita-boot sira informa kedas situasaun ne'e, atu buka hatene informasaun ne'e ba diresaun terras ka, ou depois de ita-boot sira hetan tiha riska mean ne'e, ita-boot sira informa situasaun ne'e ba Ministériu Edukasaun? Iha ne'e Ministériu Edukasaun, ha'u seidauk informa ba, iha ne'e Ministériu Edukasaun mós asesu hela ba iha média, entaun Ministériu Edukasaun mós hatene katak dehan iha área Tasi Tolu ne'e mós iha rai protejida ou rai estadu nian. Entaun iha ne'ebá ha'u tuir iha workshop, iha loron ida ha'u tuir workshop iha Infordep nian, jurídiku ou ko'alia kona-ba lei, entaun iha ne'ebá jurídiku hatete dehan ba rai estadu nian ba ema sira ne'ebé maka harii eskola ou halo negósiu ruma iha rai estadu nian, bele hakat ba iha terras propriedades atu nune'e bele hatene kle'an informasaun kona-ba ida-ne'e. Entaun ha'u mós to'o iha ne'ebá, to'o iha terras propriedades, ha'u hasoru diretór, ha'u hasoru diretór terras propriedades nian, entaun hatete karik dehan ha'u tenke lori ha'u-nia pedidu. Lori ha'u-nia pedidu ba hatama iha Sekretáriu Estadu Terras Propriedades nian. Até agora ohin loron ha'u marka, atu marka ha'u-nia data ohin mak foin ha'u bá hasoru Terras Propriedades, maibé ohin ha'u-nia seidauk bá tanba ha'u mós sei iha hela kondisaun ho sira hanesan ne'e, entaun ha'u mós presiza, ha'u mós tenke iha eskola atu nune'e ha'u bele haree lai, depois ida-ne'e mak ha'u sei bá fali iha terras atu nune'e ha'u bele informa fila fali ho kondisaun saida maka agora daudaun ha'u hasoru iha eskola ne'e. Oinsá ho Ministériu Edukasaun, karik ita-boot sira informa ona, sira iha ona koñesimentu kona-ba ita-boot sira-nia situasaun? ha'u seidauk informa ba iha Ministériu Edukasaun, ha'u seidauk informa tanba ha'u mós seidauk hetan notifikasaun ruma ne'ebé maka mai ha'u-nia liman, ha'u seidauk bele tanba agora daudaun labarik sira mós sei la'o hela merenda eskolár nian ba iha semana ida-ne'e, labarik sira mós sei la'o hela merenda eskolár, no mós ha'u mós seidauk bele hasai liafuan ruma ba iha ministériu ou ba labarik nia inan-aman sira tanba agora labarik nia aprendizajen ou alin-oan sira-nia aprendizajen sei la'o hela ou iha hela fulan klaran nia laran. Ida-ne'e ha'u seidauk bele, seidauk bá informa iha Ministériu Edukasaun, ha'u seidauk bá informa iha ne'ebá. Karik sira kontaktu ita-boot sira bainhira sira rona katak eskola ne'e tama mós fatin ne'ebé atu hetan despeju administrativu. Karik sira kontaktu mós ba ita-boot sira, nune'e bele, karik sira bele fasilita ita-boot sira bainhira hetan despeju administrativu, karik bele fasilita estudante sira bele halo prosesu aprendizajen iha fatin seluk. Ida-ne'e ha'u mós seidauk bá ko'alia iha Ministériu Edukasaun, no mós Ministériu Edukasaun mós seidauk ko'alia ida liafuan ruma hato'o mai ha'u para ha'u bele hato'o hela ba inan-aman sira, no mós ha'u mós tenke haree took kondisaun ida ne'ebé ke di'ak para alin sira bele aprende lai iha tinan ida-ne'e, ha'u mós seidauk iha ko'alia ba edukasaun, ha'u mós seidauk bá, depois edukasaun mós seidauk halo karta mai ha'u. Hanoin atu bá informa situasaun ba Ministériu Edukasaun? Sin, ba oin ha'u sei bá informa iha Ministériu Edukasaun katak eskola ne'e mós iha risku ida. Mas ha'u sei bá informa iha ne'ebá, maibé ha'u seidauk bele bá informa iha ne'ebá, tanba ha'u seidauk simu karta notifikasaun. Se karta notifikasaun mai hato'o ona mai ha'u-nia liman, entaun ha'u tenke bá iha ne'ebá, atu nune'e ministériu mós hatene katak labarik iha aprende hela pré-eskolár Nova Tasi Tolu ne'e atu bá iha ida ne'ebé. Hafoin de ekipa jestaun merkadu ka husi SEATOU mai riska, eskola ida-ne'e mós sai hanesan lista ne'ebé tama iha lista despeju ne'e, oinsá ho prosesu aprendizajen hafoin eskola ne'e hetan lista mean atu tama iha despeju administrativu ne'e? Hanesan eskola baibain alin sira hala'o hela sira-nia aprendizajen, hanesan tinan kotuk ba ho tinan ida-ne'e hala'o nafatin. Antes ami hetan tiha riska mean mós alin sira mai nafatin eskola. Eskola to'o agora nafatin mós sira sei eskola hela. Sira hanoin atu, depois de sira rona informasaun katak eskola sei hetan despeju administrativu, karik balun husu ona atu muda ba eskola seluk, ou sira ba inan-aman balun karik mai kontaktu ona eskola para bele muda ona sira-nia oan ba eskola fatin seluk? Sin, iha ne'e barak mai husu ona, barak mai husu ona, profesora, ami-nia oan sira atu lori ba tau iha ne'ebé. Wainhira estadu mai ona hanesan ne'e, inan-aman sira ko'alia ona hanesan ne'e. Maibé ami profesora sira labele ko'alia lai liafuan ida katak dehan eskola ne'e sai ona, ou inan-aman sira bá buka ona fatin seluk para atu hatama labarik sira bá. Maibé ami labele. Tanba ida-ne'e hanesan labarik ne'ebé mak inan-aman sira lori ona mai ami, hanesan ami-nia servisu, no mós hanesan ami-nia responsabilidade ba ida-ne'e. Entaun ami labele dehan lai dehan atu fó karta ou fó surat transferénsia ruma para alin sira bá fali eskola iha fatin seluk, ami seidauk bele fó tanba legalidade notifikasaun seidauk iha ami-nia liman. Wainhira ami simu ona notifikasaun katak dehan hamamuk ona fatin ou hamamuk ona eskola ida-ne'e, maka ami sei buka fali fatin seluk, ou ministériu hanoin ami dehan tau fali iha fatin ida, maka ami sei bá fali iha fatin ida ministériu prepara ba ne'e. Agora daudaun prosesu aprendizajen la'o di'ak hela? Sin, agora la'o nafatin hela hanesan baibain, alin sira aprende nafatin, dadeer nian agora fila ba uma ona, agora meiudia nian maka sei iha sala laran. Eskola ne'e hetan akreditasaun husi Ministériu Edukasaun sá tinan? Eskola ne'e ha'u rasik harii iha 2014, depois aprendizajen ba iha alin sira 2015. 2015, depois de ida-ne'e ami eskola tinan ida, depois akredita kedas iha 2016. 2016 akredita kedas ho ministériu hatún katak eskola ne'e iha númeru EMIS. Númeru EMIS ba eskola ne'e ninian, no mós ministériu mós fó kedas merenda eskolár, no mós konsesoens eskolár ba eskola ida-ne'e. Sin, kada tinan no mós sura ba estudante ne'ebé maka eskola hetan, ami hatama dadus ba, depois ministériu fó merenda eskolár ho konsesoens eskolár ba alin sira. Husi inisiativa ka objetivu ita-boot ninia harii eskola ne'e, ita-boot tanba saida maka iha hanoin katak hakarak harii duni pré-eskolár ne'e iha ne'e? Iha momentu ida-ne'e, ami mai iha área Tasi Tolu, maibé la iha pré-eskolár ida harii iha ne'e. Entaun, ita-nia komunidade sira barak hatete dehan ami-nia oan balu bá buka eskola pré-eskolár atu asesu ba edukasaun pré-eskolár la iha. Só hein to'o tinan to'o bá langsung ensinu báziku. Entaun sira la aprende buat ida ne'ebé maka hanesan halimar, hanesan koñesimentu ruma husi pré-eskolár nian la iha. Entaun inan-aman sira ko'alia hanesan ne'e mai, ha'u rasik ho fundasaun tuur hamutuk ko'alia. Nusá mak ita la kria took pré-eskolár ida ou playgroup ida iha ne'e para atu nune'e alin sira bele halimar ho di'ak. Entaun ami tuur hamutuk ko'alia ida-ne'e, ami harii eskola ne'e mós ami la'ós harii boot. Ami harii ki'ikoan ho ne'ebé, nivel ne'ebé ke ki'ikoan. Ami tuur iha ai-hun, to'o ohin loron ami hodi harii hanesan ne'e. Depois, ami harii iha ne'e mós estudante ne'ebé ke barak tebes. Estudante barak tebes. Entaun, 2015 nian sai hotu tiha, 2016 nian tama fali, to'o agora de'it to'o 2023 nian alin sira nafatin aprendizajen la'o hela. Mais ou menus ema na'in hira maka hetan ona graduasaun husi eskola pré-eskolár Nova Tasi Tolu? Iha ne'e ami sura husi 2015, sin, 2015 la iha graduasaun. La iha graduasaun, sira simu de'it sira-nia sertifikatu, sira fila. Tanba ministériu halo dehan labarik pré-eskolár tenke uza hotu toga. Entaun iha 2016 mak foin ami komesa halo toga ba labarik sira. Entaun iha ne'e husi 2015 ami sura hotu tanba mezmu sira la halo graduasaun, maibé sira simu sira-nia sertifikatu, mas sira sai ba iha ensinu báziku. Entaun husi 2015 até 2023 iha 1350. 350. Ba tinan 2024 nian, estudante hira mak daudaun ne'e hala'o hela nia prosesu aprendizajen iha eskola ne'e? Iha ne'e pré-eskolár ida-ne'e hetan ba iha tinan 2023 nian iha 150. 150 mak sei halai hela aprendizajen ba ida-ne'e ba iha grupu ki'ik ho grupu boot hotu. Ne'e mak sei hala'o hela aprendizajen iha fatin ida-ne'e. Ko'alia kona-ba depois de ita-boot sira hetan alarme ka informasaun husi autoridade lokál no mós husi ekipa jestaun no toponímia, atu halo despeju administrativu. Oinsá ita-boot sira-nia preparasaun karik, eskola hanoin atu arruma sasán ka, eskola hanoin atu buka fatin seluk atu nune'e bainhira hetan despeju husi governu karik, eskola sira-ne'e ita bele, saida, garante hela labarik sira-nia prosesu aprendizajen bele la'o nafatin. Ida-ne'e maka ami mós hein hela, durante ne'e ami mós hein hela katak dehan eskola ne'e ami harii iha rai Estadu nian, buat ida karik dehan, rai Estadu nian fila ba Estadu, buat povu nian fila mai povu. Entaun, ami hakarak husu ba Sekretáriu Estadu Toponímia nian, karik atu hasai ami tanba ami rona informasaun ne'e, iha eskola ami la rona. Ami só rona de'it uma, uma hira ou KK hira maka atu sai. Kona-ba eskola ne'e ami seidauk rona, entaun sinál kona ona iha ne'ebá, signifika katak dehan eskola mós tenke sai. Entaun ami, pesoál ami profesora, hanoin triste tanba agora daudaun iha hela aprendizajen nia laran. Agora iha fulan klaran, ami labele dehan atu lori labarik sira ba ida-ne'e, ba ida-ne'e, ami seidauk buka fatin, i no mós fatin ne'ebé mak ami atu bá tau alin sira mós ami seidauk iha fatin. Ami seidauk iha fatin para alin sira atu aprende. Ami só husu de'it ba iha ne'ebá, ba iha Sekretáriu Estadu Toponímia nian, atu se ita hanoin karik, husik lai fatin ida-ne'e, ami-nia oan sira aprende lai ba tinan ida-ne'e, depois de tinan ida-ne'e, se karik governu hanoin atu fó fatin ba ami, ami prontu lori ami-nia oan sira bá tau iha ne'ebá. Se karik hanoin ami, sei fó fatin ba ami. Se lae ami profesora sira ou ami ho ami-nia fundasaun sei buka fatin ba ida-ne'e. Maibé fulan klaran ami sei labele buka tanba ami seidauk bele hetan fatin ba ida-ne'e. Agora alin sira hala'o hela iha fulan klaran. Agora merenda eskolár sei la'o hela. Entaun oinsá ami atu bá buka fatin? Kada tinan husi eskola ne'e hetan konsesaun eskolár no be orsamentu ba programa merenda eskolár ho nia montante hira? Iha ne'e, ami be tinan-tinan hetan merenda eskolár ho konsesaun sura ba iha Prumés. Prumés ne'e hanesan konsesaun mak sura tuir ba iha Prumés. Se ba iha merenda eskolár nian, sura ba iha loron ne'ebé maka ema dehan loron labarik sira han nian, loron efetivu. Entaun sura tuir labarik, dadus ne'ebé maka ami bá hatama iha ministériu, ministériu hatún osan tuir dadus ne'ebé maka ami bá hatama. Profesór sira iha ne'e ho totál ema na'in hira no sé maka halo pagamentu ka subsídiu ka saláriu ba sira kada fulan? Husi fundasaun mak responsabiliza ka, ou balu hanesan profesór permanente ne'ebé governu liuhusi Ministériu Edukasaun destaka mai iha fatin ida-ne'e? Iha ne'e ami profesora na'in-haat, hamutuk ho ami-nia fundasaun. Entaun iha ne'e ami-nia profesora ida mak permanente, ami-nia profesora ida mak permanente, ministériu hodi hatún mai iha eskola ne'e, no mós ami na'in-tolu kontratadu husi eskola. Kontratadu husi eskola katak fundasaun mak selu ami na'in-tolu. Fundasaun mak selu ami na'in-tolu ho tuir saláriu ne'ebé ke dehan husi SEFOPE, entaun ami simu saláriu ne'e mós tuir ida-ne'e hotu. Sin. Ne'e, labarik sira ne'ebé eskola iha ne'e, ne'e eskola gratuita ka oinsá? Iha ne'e ami la halo eskola ba gratuita tanba ida-ne'e eskola ida-ne'e ami na'in rasik mak harii. Entaun atu nune'e ami bele hetan fali osan husi, sin, jere fali atu nune'e para profesora ne'ebé maka fundasaun bolu mai, ami atu nune'e ami hetan fali osan husi ida-ne'e. Obrigadu barak ba koordenadora pré-eskolár Nova Tasi Tolu ne'ebé fó ona ninia esplikasaun liga ho planu despeju administrativu ne'ebé governu liuhusi ekipa jestaun merkadu no mós SEATOU ne'ebé tuir notifikasaun katak despeju administrativu ne'e tuir loloos hala'o iha inísiu fulan Maiu tinan 2024 ne'e. Tanba ho esplikasaun ne'ebé diretora, ou koordenadora eskola ne'e fó, liga ho notifikasaun ne'e, tanba ne'e ita espera katak governu sei konsidera sira-nia preokupasaun nune'e bainhira akontese despeju administrativu liga ho família 185 ne'ebé hela iha área ne'e, ninia impaktu labele fó impaktu boot ba estudante sira, bainhira sira hala'o sira-nia prosesu aprendizajen. Tanba ne'e lori ha'u Agapito dos Santos, lori ekipa servisu ba programa entrevista husi área Tasi Tolu, hato'o loron di'ak i adeus.